Nikho pha eimusah uva Pa Pathen loupina chang kit hen lang. Tuni nikho a hin Sabbath School simmun ana kijil jom jing Ezra le Nehemiah lekhabu chu aban kichal kit ding ahitan, simmun gehna hung kihung tei tai na. Ahinla tuni panelist hi mi thum bou kahiuvin, ajeh chu buina jat chom chom ahi jeh in, tuni a hi keiho chan kahung kisuhtoh thei uva, seithei dan dan a lesson hi cover kahin bol kit diu ahi. Hijeh chun kipah um lheh jengin, amasapen tah in, imadang jong seisao chom louvin, lesson a ana lut jing hitiuvin, i lesson u chu simmun gehna hi Pathen le kitepna chungchang ahi, tuni hi. God and the Covenant kiti chu tuni a ina jil diu ahin. I lungchim chang diu ana sim masapen hitiuvin. Nehemiah bung 9 chang 38 le bung 10 chang 39 na hi kahin simkop ding ahi. Thu hijat kisei jeh hin keihon jong kitepna longlou hel ding khat kasemdoh uvin. Keiho lah a milen milal hihen lang, Levi miho hiuleh, kathempu gei keijin hiche lekha chu amaho lou anamkhum cheh uvin ahi. Keihon ka Pathen u, houin chu donlouva kakoi kit lou hel diu ahitai. Amen. Pathen in phatthei boh piu hen lang. Amen. Chulai hi vet ding ahileh Ezra le Nehemiah khang laiya Israel chaten Pathen toh kitepna anei dan u lungchim chang kimu ahi na. Hijeh chun tuni hi God and the Covenant kiti, Pathen le kitepna chungchang ijil diu ahi jeh in, kitepna umdan pa hi itobang ham. Amasapen dingin hitin gasei lou ihet them diuvin, Bible a hin kitepna tamtah aumin. Kitepna kiti hi ipi ham tin kidong lehon, ngaidan jat chom chom ding katahsan in na. Ahinla hiche Bible a tuni Sabbath School lesson eihil cheh nom chu kitepna kiti ding ahileh hin, Pathen le amite ho kiguijopna kikah a kinoptona kiphutdoh chu ahi, ati na. Hiche chungchang chu tuni a ina jil diu ahin, ahinla thil khat ihet diu aumin. Mihem hin kitepna asem ding ahileh hin, kitepna sempa toh asempeh te chu amaho kikah a phatchomna anei gelgel ding a kitepna anei u ahi ati na. Tekah nua kei toh kaloipa Jangboiyin kitepna khat kanei ahileh, ama jong phatchomna chang ding, kei jong phatchomna chang ding ti ahi. Hitia chu mihem in kitepna asem ahi. Ahinla tunia Pathen kitepna isem diu pa vang hi chutobang chu ahipoi ti. Pathen kitepna chu ipi ham tileh ama dinga phatchom ding imacha mong mong lou. Eiho dinga phatchomna jeng ngen hi ding ahi, ati na. Hiche chungchang chu ina vet diu ahin, hichea Pathen a dinga phatchomna umlou beh, ahivang achate dinga phatchomna jeng jeng kitepna Pathen in asemdoh pen chu aban ban ina vet diu ahi. Sunday a chu hitiuvin na, i lesson chu gave hitiuvin, kitepna dia lunggel, the idea of covenant kiti chungchang hi gave hitiuvin. Ipi ti ngumdoh ham chu hi, ipi jeh a Pathen kitepna lunggel ding hi anei thei ham, iti ding ahileh, hiche hi ina vet diu ahin, i lungchim chang diu. Hiche lai Sunday lesson a simmun Bible bung sung ding chu ahileh, Nehemiah bung 10, chang 1 apat a, chang 29 sung chu ina sim diu ahin na. Hiche vang chu apumpi a kisim jou man lou ding ahitan, ajeh chu bung chang 1 apat chang 29 chu sao mama ahin na. Hijeh chun kisim jou man lou ding ahin, ipi jongleh hitia hi alhangphon khat chu ina seilhah diu ahi. Ipi jeh a kitepna ngai ham? Bible, chulai mun a pat a ihet them lou ding a chu, Genesis lang abulbul lang pia Pathen kitepna ngaichat dan aneina pa chu, itobang a kitepna asemsa um ham ti ho chu ina vet diu ahi na. Amasapen gave hitiuvin. Genesis lang hi vet ding ahileh, Pathen hin Adam le Eve thusim ho ahin sei. Abanin Cain le Abel thusim ho ahung lhung in na. Adam le Eve chu chonsetna ahung lha tan, chonset ahung lhah jou jou chun, Pathen le mihem kiguijopna ahung tan ahi dan ahi. Mihem le Pathen kiguijopna tan phat chun Pathen hiche kiguijopna hi thahsem teitei ding hi atil abul a pat a tuchan geiya atup jing chu ahi. Ahileh hiche semphatna ding chun, Adam ahin mangcha in, abanin Adam ahin manchah jou jouvin achate ni khang Cain le Abel khang hitan. Ahinla, a upa Cain in Pathen toh kitepna kiguijopna pen chu amolso kit tapoi. Ahinla Cain chun vangset umtah in adam lai in anaopa Pathen kitepna subulhit ding pa chu ana that man kit tan na. Hijeh chun Pathen kitepna hi ana um thei tapon chulai a chun. Asemdoh theina ding ana um tapoi. Hijeh chun, ahung che, ahung che na hileh, Adam khang a kipatna khang sagi na chan ahung lhung in. Hiche khang sagi chu koi khang ham iti ahileh, Lamech khang hung lhung ahitai. Na, hiche Lamech khang a hi Pathen in kitepna thah beh khat ahin phudoh nom ahitai. Ahinla Lamech khang jeng a jong hin, vangset umtah in apupa u ti taute, apu son u Cain hinkho chu amaho khang chunga alelhung kit in na. Hijeh chun Lamech te khang sung hi chonsetna adim kit chu. Bible in asei khat chu ipi ham itile polygamy kiti, nupa kop kop a kichenna. Ahilou le pasal in ji kop kop a neina na. Chutobang hi limit khang a hi anung kha ahi ti tan ahi. Hiche jeh chu hitobang khang ahi phat chun Pathen kitepna kiti hi semdoh thei tapoi. Asemdoh kit theilou pa chun asemdoh na ding lampi in hol kit ahile, limit khang jou jou in mi khat ahung umdoh kit tan, mi khat hiche pa khang chu Enoch khang hung kit tan na. Hijeh chun Enoch chu Pakai toh ahung kilhon khom in, Pathen toh kilhon khom jing ahung hitai ati. Genesis bung 6na chu sim ahi na. Amavang Enoch khang jou jou chun Pathen in amite toh kiguijopna sem ding pen hi ahin vet kit a le hin Pathen mi insung lhom mama jing ahi tan ahi na. Alhom mama jing tan, kitepna hi aboncha in Pathen in alungdei mong tan asemdoh lou dan Pathen thu a kon in Bible thusim tamtah chun ikimu ahi. Hiche jeh chu Pathen kitepna asemdoh na ding hin aphat phat in ahung chal, ahung chal in hiti chun ahin bolpeh in. Ipi jongle hitia Pathen in kitepna asuhbulhit theilou ding phat chun michonse jouse hi akitepna asuhbulhit theina dingin michonse jouse khatvei asuhmang ngai tai. Hiche khatvei ana suhmang na chu Noah twi 4000 khang chu ahi na. Noah twi 4000 jou jou in Pathen Noah toh kitepna in thah phudoh kit tai. Noah toh kitepna in thah phudoh pen chu tuchan gei hung che, hung che jing a, Mose ho khang, Abraham ho khang na, aban ban hung che a, Nehemiah le Ezra ho phat chan gei a Pathen kitepna athah sem ding dan program hi tua hi ama che jing peh lai na. Tu hin atah ban New Covenant kitepna thah khang ilhung ta na. Hita chu Pathen hi hung lolhing peh. Hichun tunia hiche thusim chomcha gasei lou nung a pat a chu ipi ham ti ding a le hin, hichan gei a eigel khoh le eingaisang u Pathen, eiho toh kitepna eihol jing pau Pathen hi eingailut dan u akilang mama jing in. Eihon vang lethuh jong neimacha inei pouvin na. Hiche Pathen eiho toh kitepna sem jing ding pa Pathen hi tunia eihon ibel lou uva ahile koi ham ibel ding u? Vannoi leiset a hitobang Pathen hi akimu kha pon ahi na. Chonsetna in mihem ludan jing jongle kitepna thah phudoh pi jeng thei dinga Pathen in eiho thutepna tuchan gei einei jing na. Hichun tu Pathen in kitepna aban asuhjom jing u chu aban ban chai ni vet kit diu ahin, keiman kahin sei chan chu hen lang. Loite nin phat aban mang kit le phante. Aban a che kit tau hitin, tua hi Monday ni lesson ihung lhung tauvin. November 18 ina vet diu hitin chu Covenant in History, Covenant in History akiti in. Akhang akhang a kitepna ho ihin vet diu ahin. Hiche chu Pathen hin kitepna hi ana ngaisang in, ipi jeh a ngaisang ham tia le, amite toh hin akiguijopna pa hi achah jing ding pa hi Pathen adei in. Hichu ajou in jong Brother Sonia in sei toh lhon in, Pathen in amite toh kitepna sem hi ama phatchomna ding hilouvin, akiteppi ho, amite hon phatchomna aneina diuva hi kitepna ahin. Hijeh a chu Bible a hin kitepna jat chom chom history a hin, akhang akhang a kitepna ho hi chi jat sagi hi mu thei in aumin. Hichu chu ban neichan na veu hitin. Amasapen a Pathen kitepna chu Adam toh ana kitem in, chuchu Genesis bung 1 a pat bung 3 chan a hi mu thei ahin. Abana anina kitepna chu ahile, Pathen in Noah toh kitepna asem in, chuchu Genesis bung 6 a pat bung 9 sung hi ahin mu thei in aumin. Athumna kitepna chu Pathen in Abraham toh ana kitem kit in, Genesis bung 12, chang 1 a pat chang 3 hi mu thei in aumin. Abana alina kitepna chu Mose toh Israel chate ho Egypt a kona potdoh ta chun kitepna ana sem kit in, hiche chu Sinaitic Law, Sinaitic or Mosaic Covenant, na law hilouvin, Covenant tia jong kihe ahin, hiche chu Exodus bung 19 a pat 24 sung hin mu thei in aumin ahi. Ale, angana a kitepna chu iga vet thei diu chu Pathen in Phinehas toh kitepna ana sem in, hichu Number bung 25 chang 10 a pat 13 na hi, Pathen in Phinehas toh kitepna ana sem in. Phinehas. Phinehas na. Kitepna gupna chu ipi ham iti ahile, Pathen in David toh kitepna ana sem kit in, hichu Second Samuel bung 7 chang 5 a pat 16 sung hi mu thei in aum kit in. Ale Pathen in anungkah pen a dinga kitepna asem, asagina kitepna, sagina chu, hichu kitepna thah tina kihe na. Hichu Pathen in phat nunung teng le kitepna thah khat ahin phudoh ding. Hiche kitepna thah chu Jeremiah bung 31, chang 31 a pat 34 a hin mu thei in. Hiche hi Old Testament a kisei ahitan. Hiche tabang chan a chu, Jeremiah in asei banga chu kitepna khat, hichu kitepna thah hung um ding ti pa chu na. Ihin mudoh, imudoh thei hin tin kitepna hi jachat aume. Chuteng tahle, Pathen hin akitepna hi ivet na hile, the everlasting covenant akitepna. Tonsot geiya dinga kitepna. Hiche pen hi ipi ham ti pa jong chu. Pathen in Adam toh Eve chonsetna a chu kitepna khat asem, hiche chu ipi kitepna hidem. Na, gul toh, hiche gul toh chun numeinu kikah a chun kidouna ahin umsah chun ipi ham iti ahile, mihemte salvation, plan of salvation ahin gonpeh masat pen ahi na. Hiche chu everlasting, tonsot na dinga hiche chu kitepna khat ahi. Hiche banga chu gospel tonsot na dinga kitepna khat ahung hi. Ahile chule kona imudoh thei u chu ipi ham itile Pathen kitepna ho hi alui a toh athah a pa hi iga vet kah u hile akibang. Ti chu, akibahna thil tamtah aumin ahi. Akisemdoh dan hi akibang in ahi na. Hiche a iga mudoh thei u chu ipi ham itile, akhatna dingin hiche bang hin litah hi mu thei aumin. Jeremiah bung 31 context a ga vet dingin na. Hiche ga vet na hile, amasapen a chu kisuhtheng jingna, ti chu sanctification. Hiche hi aumin. A Bible chang a chu Jeremiah bung 31, chang 33 na chu isim a le, keiman alungthim uva kadan ho kajihpeh ding, ati na. Hichu Pathen in alungthim uva hi kadan ho kajihpeh ding atin. Hiche chu Hebrew bung 8 chang 10 na chu hiche tabang chat chun Pathen in alungthim uva kadan ho kajihpeh ding ahi, tia asei na. Ahile abana anina chun reconciliation atin na. Kichamkitna atin na. Pathen in kichamkitna, amite toh kichamna, chamna asem kit ding pa hi asei kit in. Hiche chu, keima a Pathen u kahi ding, chuteng tahle amaho kamite hi diu, ti hi asei na. Hiche chu, hoilai kisei kit na Hebrew bung 8 chang 10 mama chun, hiche tabang chat chu akisei kit in. Pathen chu a Pathen u hi ding, chuteng tahle, Israel te chu Pathen a dinga amite hi diu. Hiche chu kitepna thah a jong um kit ahi. Athumna hin na ve u hitin, athumna chu ipi ham itile, mission ti chu boldoh ding, tohdoh ding tina ahi. Hiche bang chun, phat nunung Jeremiah bung 31 chang 34 na hi vet na hile, phat nunung teng le chun, mi jouse hin Pathen hi hetna anei diu. Na, hiche chu, Jesu chu koi ham tia gasei lele ngai talou. Achama mi na kihet ding ti pa chu ahi. Hiche chu, aneo a pat alen pen gei in ahet ding ahitai ti chu, imudoh thei ding. Hiche chu kibang chan a Hebrew bung 8 chang 10 a jong chu um kit ahi e. Chang 11 katina jong. Alina a chu ajona dingin gave leu hen, justification ti chu themchanna, themchansahna, na, ti chu ahi. Ahile Pathen in amite chu them achan kit ding ti pa chu, Jeremiah bung 31, chang 34 a chu mudoh theina um kit in, hichu Hebrew bung 8 chang 12 a chu hitin akisei kit in ahi. Keiman amaho achonsetnau kangaidam ding, chuteng tahle asukhelnau, achonsetnau kageldoh kit talou ding ahi, ati a asei kit na. Hijeh a chu Pathen in hitabanga chu amaho chu them achan ding ahi ti pa chu kitepna lui toh, kitepna thah kiphutdoh a chu akibahna le achekhom dan pa chu ivet u ahi na, Pathen in phatthei boh peh tahen. Amen. Te aban ni che kit u hitin, tuin Tuesday ni lesson, November 19 chu ana lut kit tau hitin, athupi chu hile covenant structure tin dan kisem dan na, kitepna kisem dan. Hiche hi kitepna kisem teng le agong um in, agong chu itobang ham ti chu tunia hi chomchat na vet diu ahi na. Scholar, Bible scholar hon Bible hi ahin vet uva, kitepna dan ho hi ahin simsim uva ahile, kitepna kiti hi agong aum e. Hiche chu Hittite ho, masang lai Hittite hon ana mang uvin na. Kitepna ho ana man teng le, ajo a ina sei bang chun, kah khat le khat kikah kitepna ham ana sem teng jongle agong ana sem na. Introduction ati chun a body ana koi uvin, aban aban ana um. Hiche tobang tah chun Pathen in jong, hiche Israel te hi toh hin kitepna ahin sem a hi, hiche dungjui chan a hi Pathen in kitepna ahin bol. Ipi jeh ham tile, amahon ahet thei ding u hi ahin bol na. Hichu mi, amaho khanglai hitobang kitepna dan ho hi, kitepna agong ana um jeh a chu, hiche gong ana jui chu, ahet them theina pen ding uva chu Pathen in hiche gong mi ho manchah agong chu ahin man a. Hiche tobang chan a chu kitepna ahin sem na. Hiche chu ipi ham tile, amasapen in preamble na. Athupi pen chu ipi ham tile, Pathen koi hi ama ahung kiphongdoh masapen in na. Pathen ahina ahung kiphongdoh in, chujou tengle historical prologue ati, hiche chu masang laiya Pathen in amaho ana puidoh dan ho itobanga, Pathen in apan, aven dan Pathen toh amaho akikah a relationship chu Pathen in aphongdoh kit in na. Hiche jou tengle chun dan thu ho na, thupeh dan chu aphongdoh kit. Chujou tengle aban ipi phoh dem tile, hiche covenant kitepna pa chu ajui uva ahile, aphatchom ding dan na. Ahilou, ipi a, phatthei achanna ding u le, ajui lou uva ahile phatthei achan louna ding u na. Sapset achanna ding u hi, hiche chu aphongdoh kit. Athum, abana chun ipi phon dem tile, koi hiche kitepna chu a witness ding, ahetu ding aphongdoh kit na. Pathen le mi hi, Israel te kitepna kikah a hetu ding chu ahin koi kit in. Chujou tengle achaina in, special provision ahin koi in. Hiche chu ipi ham ti ahile, mu thei ding sign na. Ipi ham hiche kitepna chu ahaimil ding u jongle hiche aga mu thei kit ding u. Ahiloule, kitepna aja nailou hon jong ahin jah thei ding in record akoi kit na. Vetsahna in Deuteronomy book hi abona hi, kitepna lekhabu tin jong akihe. Ajeh chu Moses in hiche lekhabu akirecord dungjuiyin mipi ho hi akou khoma kitepna Pathen toh aneina kisunlut ahi na. Abulpen a chun bung 1na chun, preamble, je Pathen ama hin kiphondohna akimu in, chuteng le bung 1na pat bung 4 chan a chun historical prologue, masang laiya Pathen toh aki relationship dan ho akimu kit in, chuteng le bung 4 a pat na, bung 26 chan a chu ipi kimu kit nam ati ahile, dan thu ho akimu kit in, chuteng le, bung 30 a pat na, bung 30 sunga hi ipi kimu kit nam tile, witness, koi chu amaho kikah a hetpehtu a pang ding ham ti akimu in. Chuteng le jong, achaina langa chu ipi kimu ham tile, final remark a chu provision. Hoiche laiya chu Pathen in amaho dinga ahet thei ding uva, akoipeh, sign akoipeh chu akimu in na. Hiche chu lekhabu bung apumpi a hi, ipi ham, masang lai Hittite ho in, kitepna dan ana sem tabang uva hi, hiche a structure, agong chan a chu hiche Deuteronomy lekhabu jong ana kipe hi. Hiche bang chan a chun Joshua bung 24 jong hiche bang chan chun Joshua hi Pathen in ana pe kit na. Joshua in kitepna ana bol kit in Pathen koma na. Hiche chu mipi ho toh kitepna bol chu ipi ti ham tile Joshua bung 24 khu iga vet kit na ahile. Amasapen in Joshua in Pathen chu koi ham ahin phongdoh kit in na. Pathen ahina pa ahin phongdoh in, chujou teng le anina a chu, ipi ahin phongdoh kit nam tile history, masang laiya Pathen toh, Israel nam mite aki relationship, amaho Pathen in apuihoi dan, Pathen in ahin ven dan ho, Pathen toh akikah anai dan chu aphongdoh kit in, abana chu ipi phongdoh kit nam tile, Pathen in dan ana pe ho na, Pathen in amaho dinga dan ana pe ho chu aphongdoh kit in, athumna a chu ipi asei ham ti ahile, hiche dan Pathen in covenant eiho dinga kitepna ana sem pa ijui lou uva ahile, eiho dinga ipi ham sapsetna ichan ding u ahi, ahinla hiche dan chu, hiche kitepna pa hi ijui uva ahile, eiho phatthei ichan ding u ahi, ti hi na, ahi kit in. Achaina a, abana chu ipi bol kit nam tile witness, koi hi ahetpehtu ham. Amaho Pathen le eiho kikah a, ikitepnau hi, eihetpehtu chu eiho ihiuve ti chu Joshua in aphongdoh kit in na. Ahinla, hiche lai hin thil khat aum in. Hiche chu, ajui jou theina ding, akitepnau chu ajui jou theina ding hi thil khat aum in na. Hiche chu, Joshua bung 24 chang 15 na chun kimu in na. Joshua in hiti hin asei in, gasimdoh inge kati. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah louhel uva ahile ipi pentah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jeng un, luipi gal a napu ho, napa ho u, nahou u Pathen lim semthu ho nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati. Na. Amen. Hiche laiya, hiche a hi, hiche hi ahin na. Hiche le Pathen toh ikitepnau pa, ijui lhung theina ding pa chu Pathen kin bol ding bou ahi na. Thil dang aumpoi ti chu, hiche laiya lesson a imu thei un. Eiho practical tah hiche laiya lesson a iladoh thei u chu ipi ham tile Pathen toh eiho ikitepnau ipi ham tunia hi. Na. Eiho jong kingaito utin, mi khat cheh in kingaito utin, Pathen toh ikikah uva ikitepnau ipi ham, Pathen ihou diuva pat a ipi ham ikitepnau chu, baptize ichan diuva ikitepnau ipi ham, baptismal vow ilah ho chu ipi ham chu isumil lou diu ahi na. Hiche jouse Pathen toh ikikah a ikitepnau chu, a witness ahetpehtu chu eiho mama ahiuvin na, houbung mipite ahin. Hiche chu ijui jou theina ding u chu ipi ham tile, Pathen bou ikituh ding u chu ahi na. Pathen bou ijui ding pen u chu ahi ti chu, hiche lai Tuesday ni lesson a imu thei u ahi ti chu kasei doh in kakipah e. Amen. Kipa umin, kitepna chungchang tamtah in ve tauvin. Kitepna Pathen akhang khang ahin sem dan ho le, Pathen kitepna sem ding lunggel dan ahin nei ho, thusim akipat dan ho in ja soh kei tauvin. Kitepna hung kisem jou a, Ezra le Nehemiah khang laiya, kitepna Pathen in athah ahin semdoh jou jou a, Israel chate toh. Hiche kitepna subul thei dinga Israel chate le Pathen kikah a, kitepna suhdetna dinga kihahselna nei nau na. Tuin chomcha ni ve vang tile, vei kit hitiuvin. Ezra Nehemiah phat laiya hi ivet nai le, Nehemiah bung 10, chang 30 apat 39 sung isim ding a le hin, hiche kitepna chu asuhmol tu jo teitei diuvin, amaho hin kihahselna ahin nei tauvin. Ajou a lesson achesa teni isei bang uvin na. Chua hin Israel chate jong athah beh in kitepna ahin phutdet kit tauvin. Hichea phutdetna dinga amahon kihahselna nei ho chu point ni tabang gave hitiuvin. Hiche point ni ho chengse chu amasapen a ipi ham ti ding ahile, kichenna, kichen thangna umlou ding na. Milim ho dinga lhahlutna thei, mimal a kichenna ho umlou ding, ati. Milim ho toh kichen khom lou ding. Koimacha kicheng to thei lou ding, jat dang mi ho toh na. Ti amasapen a kitepnau chu. Ajeh chu kichen thang tuna um jeh ahi, Pathen a kona gamla tah ani gei uve na. Hiche chu nung bol talou ding tiu ahi akhatna. Anina, Sabbath chu dihtah a man ding, ahin tiu ahi tane na. Athumna chun ipi ti ham tile, bat jouse suhmaina le, vaichate ho gelkhohna le, jalenna pehna dinga Sabbath kum ho phatah a man ding, ahin ti tauve. Alina chu ipi ham ti kit ahile, houbuh natohna hinsah jing ding, mimal a, ga masa ho hin choilut ding, naosen peng masa ho pehdoh ding, chule soma khat hin choilut ding. Hitia chu hou dihtah chejom jing theina dinga, hettheina ho hi semdoh ding, ti na. Hitia chu kitepna ahin nei, athupi mama jing in na. Hiche kitepna ahin nei uva kipat hin Israel chate jong nasatah in pan ahin la tauvin. Ahinla vangset umtah chu, hiche kitepna anei jou jou phat chomkhat jou hin, akitah kit tapouve ti hi mo. Na, akitepna alhahsuh pei uvin. Hiti chun athang deh gam kit tauvin. Pathen toh kitepna chu hilang gei hitam, huiya lengmang abahsah kit tauvin na. Ahinla kipah umtah khat chu Nehemiah lekhabu isim ding ahile, mi tamtah lhamang jongle, atuhchah mi phabep vang um nalai ti thotho hi. Hichu Pathen in Nehemiah le Ezra phat laiya Israel chate toh kitep dan, kitepna ana sem a, kihahselna ana nei nauva amaho dinmun chu chun ahi na. Chua kona chu jong phabep jildoh ding hoitah inei uvin. Phatah in ga kikhol leu hen. Kichen thangna umlou ding midang toh. Tia milim ho toh na. Chidang lamdang. Chidang lamdang ho toh na. Abana Sabbath kitup tah man ding, atin na. Kitepna, ajong ajong JB in, Old Covenant ti taute. Kitepna lui le kitepna thah, akisemdoh dan, akibahna tamtah in sei tai na. Achutah le chun, chulai Israel chate jong Sabbath phatah a man kit dinga kitepna thah chu anei thei uva ahile, tulai ho Christian te jong hichea poimo den katahsan e na. Kichenna chungchang ho chu thil tamtah poimo chu mi jousen kihesoh kei. Ahinla Sabbath chungchang ho hi tulai mi tamtah in aheimil ding katahsan na. Kichenna chungchang a jong chu, Bible in, mi tahsan lou toh kichen lou ding tia kham jing ahi na. Ahi e. Hia chu eihon jong hin, midang Hindu, Muslim tahsan lou toh kicheng thei lou na. Hichu chu ahi in, chuteng tah le Sabbath jong chu, iti ham, adihtah ahina bang tah a man ding pa hi eihon jong isei uvin na. Christian dang ho toh kibang louvin eiho hin, Sabbath ni hi, cholngah ni hi, hoitah a man ding ti pa hi focus kit uvin ahi. Hung kibahna chu na. Ahi na. Aban jong chu kibang kit ahi. Bat jouse suhmai ding na. Bat jouse suhmai ding ati hin na. Chua chu sumthu hihen lang, bet hihen lang, hijongle chu langa hi kiching thei mama kit ahi. Chu chu i vetna ahile, akibahna ngen chang hung um in na. Abana chu ipi ta last pen a chu. Houbuh natohna hinsah jing ding. Houbuh natohna hinsah jing ding kiti chu ipi ham tile, tua Jesu Christa in van mun theng a nang le kei dinga natoh ahin na. Hiche pa iti hinsah ding ham tile, Jesu Christa mun theng chunga lut lai a, eiho jong lut thim vai lut ngai mun theng chunga chu na. Hiche pa chu eima ihin jing kei ngai, eima lhagao a Pathen thu a hin jing kei ngai, hiche pa chu focus u chu point neo chu ga sei ta, sei nge, kipa me na. Apha mama jingin, thupi lheh jingin. Ellen G. White in quotation khat ajih khat iga simdoh kating na, chutoh belap ding chun. Nangma nopna dihtah chu namanchah ahile, nahinkhoa kikhelna pumpi umdoh thei ahi, eima willingness um ahi na. Nanopna chu Christa nangapdohna chu vaihom thaneina jouse, thilbol theina jouse hung konna pa chunga kingam ahi jenge. Chunga kona nathahatna chu tohchah jing ding, tohchah jing ding, tohchah jing ding khat nanei a, na. Hichea kona chu aphatsea Pathen koma nakipehlutna a hinkho chu thanei jing ding, chule tahsan hinkho naman jing theina ding nadei ahile, nangma nopna a chu Christa nabel ngai tia asei ahi. Ahile, hilaiya kijih ho hi, eihon ipi ti inei theina lou ding uva na. Christa chu eiho chunga thuneina ding, i willingness u inei thei tahtah na diuva hi, inei thei louna diuva eitoh tau ipi um jing ham na, ti khat ikikhol jing diu jong dei um e. Christa kijon nom ta, Christa toh ikitepna tamtah kisem ta. Ahivanga eitoh tang jing um nalai na. Inopna bang tah a kiche nom, ahivanga kiche tahtah thei lou. Baptize ichan nia chu na, kihahselna tamtah um ahi na. Hichu baptismal vow 13 hi. Hichu jouse chu tua hi iga le vat na hile tamtah a kipal kei ahi tan na, Pathen manga ikihahselna. Ahi mong mong na. Sister bang chai tan na. Hijeh chun tunin kithah gel lou kit uvin, Israel chate tamtah ana losam jongle, tuna eiho ilosam kit louna Pathen in hiche simmun hi eipeh u na. Hiche kigel lou. Hijeh Pathen boh pi tahen. Amen. Ale abana ni chal kit utin, tun Thursday ni lesson ajona ilut tauvin. Hiche hi November 21, Thursday ni ahin, a topic chu hile, The Temple akitin chu houbung, houin chungchang ahitai na. Israel te hin houin hi apoimo sah lheh jeng tauve. Ipi jeh a apoimo sah u ham na, ti chungchang hi tuni a hi chomcha khat ina vet ding ahin. Hebrew bung 8 chang 1 apat chang 7 in jong akimu in na, houbung in. Ipi jeh a khohsah u ham apoimo dan hi New Testament langa iga vet thei u ahi na. Chuteng le, ipi jeh a amahon hiche houin hi ahin thah khohsah u hitam ati ahile, masanga houin ana khohsah lou jeh uva hi, suhmang a ana um u ahi na. Amahon jong tun vang houin hi thil dang jouse sang houin hi poimo ahin sa tauve. Ajeh chu ipi, hiche houin temple service, houin a thil kibol dan hin ipi avetsah ham ti ahile, amaho achonsetna uva kona Genesis bung 3 chang 15 a Pathen in akitepna, hiche aguilhunna ding chu, ahet theina ding chu hiche temple service a kona amu thei ahi na. Jesu Christa ama ahung ding plan of salvation chu kimu thei ahi. Hia chu amaho hin hiche houin temple a service ache ding dan hi akhoh, akhohsah u ahi. Hihin, akimvel a suboi ding tamtah um uva, genthei tah leng hon tax adon vang uva hin amaho hin ahipoi, eiho vang houin iboipi diu ahi. Ti hi alung akihou lha tau na. Hia chu scholar khat in aseina chun hiche temple hi Pathen GPS ahi tin atin na. GPS u God's plan of salvation ahi. Psalm number 77 verse 13 a ho, ivet na hile English Bible a ho, "Thy way, O God, is in thy sanctuary," atin. Na lampi chu na houbung sunga um e, atin na. Amen. Ahi e na, hia chu Israel te hin houbung che dan a kon hi Jesu Christa in ahin huhdoh ding amu jeh uva akhohsah u na. Hijeh hin amaho in asum nei u jong hi shekel khu hop thum a hop khat khu houbung a dinga atohdoh jeng u ahi na. Houbung kisah phatna dinga atohdoh jeng u ahi. Neicha sunsun a hi pang jeng u ahi. Ahinla, ajeh chu amahon amu chu ipi ham tile, hiche lai a tithe le offering thil dang dang kidong maimai a houbung hi lhing ding ahi tapoi, lhing jou lou ding ahi. Houbung hi ahing maimai deh deh pouvin amaho hin na. Flourish ipi ham, hoitah a, nasatah a, thupi tah a, lolhing tah a, bulhing seh a hin ding ahi deh na. Hia chu amaho hin extra pe pe u ahi. Chuteng le, thil ahin choi ho jong hi masanga tobang in akitepnau hi ale bul suhbulhit kit uvin na. Bible a Pathen in kitepna ana neipeh ho chu, apeh ding dol u ana seipeh ho chu, tuhin athah in pe kit dingin ahung kitem tauvin na. Apa, aganchau hen lang, achau hen lang, ipi jong la, apeh masapen chu, thempu ho koma hin puilut ding. Chuteng le amaho ga masa ho jong hin polut ding. Chuteng le, hop som a hop khat jong kitah tah a pe dingin akitem tauvin na. Chuteng le amahon kitepna khat nei kit jong chu ipi ham tile, hiche houin a maicham polanga thil gan kihalna maicham thing ti ding jong hi kihom u ahin na, inko a kihom u ahin, hiche ding hi amahon jong ana khohsah tauvin. Hia chu tithe hung kipe ho jouse, thil hung kipe ho hi Levi ten anei u ahin. Levi ten jong amaho tithe aneina chung uvan Levi hon tithe anei u ahin. Amaho ten tithe chu, aten a tithe mama chu, ahop som a hop khat chu priest ho pe kit na. Atum beh a priest ho chu neh kit. Chuteng le, ajo langa first born isei u. Acha peng masapen hen lang, gancha peng ma ipi jong le bong hen lang, kelcha hen lang, sangan hen lang, apeng masapen ahin choi ho jong chu, sum a aso uva, hiche jong chu, houbung kikhantouna dinga aman chu ahi na. Hitia hi amaho hin nasatah a Pathen a dinga hi, ana pang u ahi na. Ahile hiche lai hin, tutung i lesson u kalval in jong hi khat. Israel te hin, tithe pehna chungchang hin, hop soma hop khat pehna chunga hin, tithe hi thah tithe chan ana nei u na. Hiche jong hi ana um nalai hi, akhantou ding adei nau hin na. Ipi ham tile, amasapen a ana peh u hi, hop soma hop khat tithe ana peh u. Hiche pen pa hi le, houbung khantouna ding na. Ipi tia, workers ho neh ding ti tau te. Levi te ho, themgao thempu ho neh ding ahi. Anina a tithe pa chu ahile, ipi ham tia ahile, houbung a, ipi ham feast, festival ham, ipi ham thil ham khat, houbung a tohgon thilgon um teng le cha manchah ding ahi na. Hiche ding chun ana pe u. Athumna ana pe u chu ipi ham itile, chaga genthei ho kithopina dinga ana pe u ahi na. Hiche pa vang chu le kum thum seh le ana pe u ahi na. Kum thum seh le hiche tithe chu ana pe u ahi. Kum sagi sunga hi thum ni vei ana pe u ahi. Akum thum tah le, akum gupna le, hiche a hi thah tithe hi ana pe jiu a. Hiche thah tithe chu le, chaga genthei ho, hou insunga mi agenthei chaga ho kithopina dinga ana pe jiu ahi na. Hiche hoitah khat ahin, eiho houbung sunga jong hitabang ho hi, ipi ham, hahsa le jong le ana kijui thei hen le vang chu, hoi lheh jeng ti dan ahin na. Mi khat, pastor khat ama thusim kasim doh na chun, tithe phatah a kana pe u chun kajinu toh hoitah a tithe kana pe un, ka inchen hon hoitah in ahung che in na. Anom lheh jeng, inchen alolhing lheh jeng. Ahinla, hahsa kasah hon vang kana pe hon ti chu Pathen in phatthei eina boh in chu. Ahinla kahin sim kit na hile, second tithe, third tithe ahung um kit, kahin mudoh hon chu kalung adong na. Hahsa kasa lheh jeng, first tithe jong pe hahsa kana sa hon hi chu. Ahinla, Pathen in phatthei eiboh ding ahi tin, hiche first tithe, second tithe, third tithe chan gei chu kahin pe kit hon ahile, phattheina chungnung joh kachang kit hon. Amen. Na, hiche hi thil hoitah khat ahin, Israel ten ho hiche hi ana jui u hi ipi ham tile amaho houbung khan, houin khantouna ding bou ahi na, thil dang ahipoi, houin hi alhuh louna ding, ahoubung u, ahouin hi, ache jom jing theina ding, hiche chu ache jom jing ahile amahon amu thei chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa nikho khat le hung a hung mudoh ding ahi. Tunia ichonset nau hi, niseh a khat ichonset na le, achonsetna neo le, vapal a, chaga genthei hon. Ahaosa deu hon, bong ham, kelcha ham a, akithoi in. Hiche kithoina pa hi um talou ding. Nikho khat le hiche hung kikhel, hiche hung kiladoh pi ding ahi na. Hichu temple service a hi um chu. Aban, aban ana. Thempu hon anatoh hi, Jesu Christa natoh hi na. Tuin vana thempu, eiho, Jesu Christa in tuin vana muntheng chungnunga lut tai. Muntheng chungnunga thempu in Day of Atonement, kisuhtheng nikho le theng chungnunga alutna, mipi ho dinga chonset ngaidam athumna kin chu Jesu Christa in tua hi na, vana toh hi na. Hitia chu, hiche houbung hi apoimo sah lheh jeng, houin hi apoimo sah lheh jeng. Tun eihon jong houin ipoimo sah ding, houbung ipoimo sah ding na. Ahi ti jong hi, jildoh thei khat jong ahi in na. First Timothy bung 1, chang 15 na chun, Paul in hiti hin ama kinepna chungchang khat asei in na. Loi Pastor Nevin hin simdoh le phan te khat. Hin sim nge o. First Timothy bung 1 chang 15 na chun, Jesu Christa vannoi leiset a hung ahi, ti tahsan umtah hi mi jousen asan cheh ding dol tah ahi. Hiche lah chu keima apipen kahi, ati. Amen. Hiche hi Paul in asei ahi na. Hichu keima apipen chonse pen kahi na. Hia chu Jesu Christa hung kit ding chu kei akisan ding pen chu kahi ti ahi. Paul in ipi dinga hiche ana sei ham, kinepna nei chu. Ahile Paul kinepna chu hon ani na. Hiche tabang Paul kinepna chu ipi ham tile Jesu Christa ahung thi tah jeh a chu ama in eihung lhetdoh chu kei chonse ho dinga hung hin, kei achonse pen pa jong, hiche lah a chonse pen pa, alen pen pa jong eihung lhetdoh ta hin, hia chu ken kinepna kanei hitai, tonsot hinna kanei ding ahi ti hi na. Paul kinepna hi na. Hia chu tun nikho a eiho jouse jong hiche temple service ana khohsah u hi, eiho, tua Jesu Christa hung kit, hung na ding, eiho hung lhetdoh na ding pa vetsahna in tuin a choi jouse chu akichai tai na, tuin ama vana eiho a dingin ngaidamna na atong in na. Hia hi. Hiche lesson jong hi poimo tah ahi ti jong chu tu hapta iga jildoh thei u hen lang chan chu tan. Amen. Amen. Ole, kipa um lheh jengin, lesson chu chai thei dan dan in chai soh kei tauvin na. Anom lheh jengin, Pathen in kitepna, Israel chate toh athah beh a ahin phudoh a, Apoimo dan tunia nang le kei lhagao dinmun a ijil doh thei dan thil tamtah ihin jil doh tauvin nale. Kitepna chu ipi ti hung kisem a, akhang khang dungjuia ipi ipi kitepna hung um a. Chutah le hiche kitepna chun tua eiho dinga Pathen a kona phattheina ichan gei eimusah uva, van houbung chan gei Christa natohna chu hiche kitepna chun alolhinsah ham na, ti pen chu tu imu thei uvin, athupi mama jengin, tamtah ni seida tai tiuvin, a lesson a chu ni vel seida tai tiuvin. Ipi jongle tunia, chulai muna panelist hung tohkhom ho chengse, phat mantam tah ahin suhmang a, hiche Pathen thu seithei dan a ahin seidoh ho hi, Pathen bonchan phattheiboh peh hen lang na. Lhagao hinkho a ikhantouna diu le, i class u manona hijing theina dingin, taona jong mangkit jing hitiuvin, panla jing hitiuvin, lesson hoi tahtah le thupi tahtah ihin seidoh jom jing theina diuvin, Pathen phat pha eipeh kit hen lang, tuni ni ve ho jouse, Pathen in abonchan damna napeh tauhen.